We long for more of you, Jesus. And we declare, oh God, that you're the God of our forever. No turning back. As you have saved us, oh God, at the cross, by faith in Jesus Christ. We became your children, O Lord, and we have journeyed with you. Some receive you sa youth nila nga time, in the old age, Lord, but Father God, we thank you because you are always with us, guarding us, guiding us, our shepherd. And you promise us that you will be with us forever. You will never leave us nor forsake us. So we declare our love to you, Lord, as we sing this song. Hallelujah, Jesus. Oh, God of my youth, I remember your call on my life, took me on. Your love has seen me through all my days. I stand here by your grace. On this altar, I've written my life, tales of the story I have with you, my Lord. I want the world to know, God of my forever and forever. I'm with you. My life is saved with a price.
Lord and King. Yes, God, truly it's our greatest honor, oh God, to serve you, Lord, our God, our King, the God of our forever, our awesome God, the God who made the heavens and the earth, the God who did not spare His Son to save us, the God who will come, someday soon will come, and that we will proclaim, Lord Jesus, how great Thou art as we see You face to face, Jesus. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all Thy works, Thy hand hath made, I see the stars, I hear the rolling thunder, Thy power throughout the universe displayed. Come on, church, sing it with all of your heart. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! And when I think, yes, Jesus, that God, His Son, not sparing, sent Him to die, I scarce can take it in, that on that cross, that on that cross, my burden gladly bearing. Thank you, Jesus. He bled and died to take away my sin. Come on, praise the Lord as we declare. Then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! How great Thou art! Great Thou art!
What joy shall fill my heart. Oh Lord, we shall see you face to face, and then we bow. Then I shall bow in humble adoration. In humble adoration. And then proclaim. And then proclaim. My God, how great thou art. Yes, Lord. Come on, church. Sing it with all of your heart. Let's sing. My soul, my Savior God, to thee. Oh, yes, Jesus. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Come on, let's lift up the name of the Lord. Worthy, you're worthy. Worthy, you are worthy. King of kings, Lord of lords, you are worthy. All blessing and power, all riches and wisdom, all glory and honor and praise. To the Lamb, Jesus Christ. To the Lamb, thou was slain to redeem us back to God again. To the Lamb, who will reign forever and ever. To the Lamb that was slain. To the Lamb that was slain to redeem us back to God again. To the Lamb who will reign forever and ever. Amen. Forever and ever. Amen. Yes, Lord. Forever and ever. Forever and ever. Forever and ever. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. We lift you up in this place, God. Hallelujah, Lord. And to you, oh God, we bring you all the glory and honor and praise. And the people of God will say, Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Blessed day, COG Sasa family. We are excited to worship with you on the Love Month as we continue growing together as one COG Sasa family. Our sermon series is centered around going together in being with Jesus, with the overarching theme, when there's life, there's growth. When there's growth, there's life. Growing together. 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 When there's life, there's growth. when there's growth, there's life.
Spiritual Leadership Formation with Reverend Paul J. Chan, IDMC Movement Coordinator of Australia, will lead us into growing together in biblical spiritual leadership. We are equipping ourselves with God's greater glory, walking with Jesus first, then working with Jesus. Lesson number 2 is on next Sunday, February 16. Calling all men YA and YE, let us all build camaraderie and stay active. COG Sasa Basketball Fellowship. Join us on March 6 every Thursday night, 7 p.m. to 9 p.m. at MBAI Gym. Prepare your shoes, basketball outfit, water bottles, and a ready heart. Approach the outreach team and register now. Good news! The second C2S Leaders Training and Orientation will be held on March 9 from 1:30 to 5:30 p.m. Be trained and empowered. Don't miss it. Nagbabalik ang Kids Jam! Get ready for another exciting episode of Kids Jam Season 9. Hello, I'm Jada, and I'm 4 years old. Hello, I'm Ellie, and I'm 6 years old. Hello, everyone. I am Gam, and I am 8 years old. Hi, I am Yuan, and I am 11 years old. Hello, Kids Jammers! I'm Ate Haley, and welcome to Kids Jam! Jesus and Me, Season 9! It will be streamed after the second service. Stay tuned! Growing together in the discipline of study through SOAP, Scripture, Observation, Application, and Prayer. Our soap for today is on Leviticus chapter 3, the fellowship offering. Verses 12, 13, and 17 says, "If your offering is a goat, you are to present it before the Lord. Lay your hand on its head and slaughter it in front of the tent of meeting. Then Aaron's sons shall splash its blood against the sides of the altar. This is a lasting ordinance for the generations to come. Wherever you live, you must not eat any fat or any blood." Continuing with our sermon series, Growing Together in Being with Jesus. For this Love Month, our remaining topics will be the following. Growing Together. When there's life, there's growth. When there's growth, there's life. No one left behind. Happy Sunday! Praise the Lord. May buntag sa tanan. Sige, i-greet imong katapad og may buntag. Praise the Lord. So God is really good. I praise and thank the Lord for the opportunity once again na mutundog sa inyong atubangan. 2 months, almost more than 2 months since last ko nag-preach, and praise God. Ginoo gyud ang nag-allow na makatindog na po ko sa inyong atabangan. Praise God. So, today, we will continue with our series, Growing Together in Being with Jesus. And karon na Sunday, we will be talking about love that disciples, walking with others. Our scripture text is found in 2 Timothy chapter 2, verse 2. Then we will jump to 14 to 19. And then Romans 12, 14 to 19. Okay, so igna ang imuhang katapad, I will walk with you. Praise God. So, can I ask everyone to please stand up as we read the Word of God? In reverence to the Word of God, ato ang basahon all together ang ato ang scripture text. 2 Timothy chapter 2, verse 2, 14 to 19, it says, "And the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. Remind them of these things, charging them before the Lord not to strive about words to no profit, to the ruin of the hearers. Be diligent to present yourselves approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
But shun profane and idle babblings, for they will increase to more ungodliness, and their message will spread like cancer. Hymenaeus and Philetus are of this sort, who have strayed concerning the truth, saying that the resurrection is already past, and they overthrow the faith of some. Nevertheless, the solid foundation of God stands, having this seal: the Lord knows those who are his, and let everyone who names the name of Christ depart from iniquity. Now let's jump to Romans chapter 12, verse 9 to 6. Let love be without hypocrisy. Abhor evil. Cling to what is good. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in order giving preference to one another. Not lagging in diligence, fervent in spirit, serving the Lord, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer, distributing to the needs of the saints, given to hospitality. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. Rejoice with those who rejoice, and weep with those who weep. Be of the same mind toward one another. Do not set your mind on high things, but associate with the humble. Do not be wise in your own opinion. Shall we all bow our heads and let's pray? Heavenly Father, O God, Lord, we pray that you will bless the words that we have read today, O God. I pray, Father, that you will prepare our hearts and minds to receive the blessing of your word. I rebuke any spirit that will cause us, O God, Lord, not to understand your word, O God. We rebuke the spirit, O God, Lord, na magsamok-samok, na dili mi maminaw, O God, Lord. And I believe, Father, that you have a special message to us individually and as a church, O God. Lord, I pray that you will use me as your mouthpiece, Father, O God. Allow me to speak your words, O God, so that your people may hear you, Father. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Shall we all be seated? Sa imuhang paglingkod, i-greet imuhang katapad, ignagwapa o gwapo kaayo ka. Kanang tinud-a pagkaingon, maramag nagduha-duha. Praise the Lord. Okay. Last Sunday, Mom Lovely spoke about loving together, growing together. And she emphasized how important love is in a community belonging to Jesus Christ. Kaya ingon pa sa John 13:35, by this, all people will know that you are my disciples if you have love for one another. Ang atuwa ding evidence na kita, mga anak sa Ginoo, na kita, we are in a Bible-believing community, is that naatay gugma. Munang mangutan ako, di sa kumulayo, tanawa na imong katapad, higugma ba na nimo? Nahilom niya. Really man sure. Dalawa bito na, kay ang evidence na naa si Kristo sa atong kinabuhi, kay naa-joy gugma. So, last Sunday, na-emphasize gina ni Ma'am Lovely na it is important that we have that love for each other. Karon na Sunday, we will be talking about love that disciples. Walking with others. Storyahan nato na unsa lang love na willing mo disciple sa uban and then willing to walk with each other. So in 2 Timothy chapter 2 verse 2 to 3 it says, "And the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also." Ang nagsulat ani si Paul. Gisulatan niya ang iyahang spiritual na anak na si Timothy. Na si Timothy, nagpastor na pod siya dito sa ilahang simbahan. So, ana si Paul, Timothy, kung unsay mo nakitaan sa kuha, unsay mo nakitaan sa mga kauban nato sa ato ang pagtuo, itudlo pod ni sa uban, arong makatudlo pod sila. So, ang makita nimo sa amuan na strength, imo manatunan nimo sa amuan na mga values and principles, itudlo po ni sa uban, arong matudlo po nila sa uban pa. Kay sa verse 3, ning ana si Paul, unsa iyang giingon, "You therefore must endure hardships as good soldiers of Jesus Christ." Kay ang kinabuhi nato, diri sa kalibutan, dili lang siya pirmi maayo,
Dili lang siya pirmi good na ay mga trials and challenges. Sige daw taas ang kamot sa mga naka-experience og mga trials and challenges. Amen. Praise the Lord. Di ba naagad na siya sa kinabuhi, dili gud perfect. So si Paul nagtudlo siya kay Timothy, itudlo ni, meaning love na willing mo disciple. Itudlo ni para makabalo sila. Kay dili pwede na nga to ang gugma kung unsa tong nahibalan ato alang. Mauna ang mag-disciple para kitang tanan pareho kay Jesus Christ. So, unsa karon ang love that disciples? A love that disciple. Ingon pa dire sa Ephesians 4:15, rather speaking the truth in love, we are to grow up in every way into Him who is the head, into Christ. So, ang love di ay na willing mo disciple, ang love na willing mo walk together, mo journey sa atoa, is a love that will speak the truth. Ignay mong katapad, speak the truth. Hindi ka sure ba? Pag yun, speak the truth, unsa kay ingon sa kuwaanin, no? So, ato ang istoryahan, unsa ning klaseng gugma na willing na isulti ang tinuod. Ingon pa sila, agree ba mo, the truth hurts. Agree mo, the truth hurts. And then, mingon po og love, og truth. Unsaon man nato na siya pagbalansi, Pastora? Giingon sa Biblia na ang tinuod na love will speak the truth. So, atuan ang himay-himayan, storyahon nato na arong naapod taan na nagugma. So, unsaon nato na siya, love that disciple willing to walk with others, unsang klase na siya nagugma. So, unsaon na to pag-speak in truth, na ay two things. One is, we watch our words. Igna ang imuhang katapad, watch your word. Igna po ni mong sarili, watch my word. Watch my word. So, ingon pa sa 2 Timothy 2 verse 14, remind them of these things, charging them before the Lord, do not strive about words to no profit, to the ruin of the hearers. So, unsa ang words na atong ginaistoryahan? Words na kanang naman ko yung mga words na nalang sa tong utok, di ba? Nalang sa tong heart, dili nato ginaingon. The words that we are talking right now is the words na ato ang ginaingon sa tumbaba. Napindot og send sa ato ang message, na deliver sa chat, and na send sa email. Meaning to say, nagawas na siya, naingon nato og nadungog siya sa ubang tao. Giignan ta sa Ginoo na mag-watch ta sa mga words na ginaingon sa ato ang mga baba. Kay naay mga words na nakabutang to ruin of the hearers. Magdala og kadautan sa mga nakadungog. Guilty ba ta ng naatay na ingon na nadaot ang ubang tao? Naana by certain times na naingon nato na siya. So, ingon ang Ginoo, atoa daw ng bantayan kana na mga words. So, Pastora, unsaon nato na pagbantay ng kana na mga words? So, number 1 is, unsaon nato siya pag-watch our words? Do not use the word of God to put down others. Verse 15 says, be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Rightly dividing the word of truth, meaning to say, na tama nimo og explain ang pulong sa Ginoo, and naingon nimo siya og tarong. Kasi, dapat atong na hinumduman that the word of God is a weapon, but we must not weaponize it. Naka-experience na mo na minaw mo og wali, tapos feeling ninyo fit kay siya para sa isa ka tao. Siya gyud ni ba? Ako gyud ning isulat gyud, ako gyud ning iano ba kay kung kita mi ignon gyud ako siya. Mali gyud mo ginabuhat kini na ana. Tama man na siya, tama man ang pulong sa Ginoo. But the problem is ginagamit nato siya para ang atong intentions dili pure ba? Kay ngano natay kalagot or na-hurt ta na person, mo nang gusto nato na siya iingon. Mahimo nang ma-weaponize nato ang word of God. Mo na ang uban, kasi ang word of God, it will remain true.
The Word of God will really remain true. Pero usahay, paglabay na to, pag-ingon sa Word of God, mali ang timing, unya ang intention sa imong heart, dili mao, unya ang imuha pong kaistorya, dili po ready, wala, ma-in vain. Sometimes, we use the Word of God para ma-feel better sa ato ang mga sarili. Ay, kanigin pulong sa Ginoo, ako jud ni, ako ban dili jud ni. Mahimo tang pamati. Naay ka ng religious pride gani. Usahay mo nang rason na mag-memorize ta og Bible verse kay para itira nato, so dili nato gamitong weapon against people ang Word of God, because the Word of God is for the people. Nasabtan nato ang difference. The Word of God is for the people. So let us not use it against them. Na ato ang awayon, nag-atua silang mapasakitan. Tinuod man, the Word of God is like a double-edged sword. Sakit gyud na siya. Kaya kung tinuod na siya, mahiwa-hiwa gyud ang imuhang mga saladira. Pero ang problem is, ang imuhang intention sa imong heart. Ang problem is, kumusta ka? Mauna, ang advice is, kung naay pulong sa Ginoo na bagay gyud ana para na tao, i-check sa imong kasing-kasing. Kung isulti na ba na nimo, kung naa pa ba kay basig na offende ka sa iyaha, nalain day kay sa iya mo, nang gusto nimo iingon sa iyaha, or na kay mga hugot sa imong kinabuhi, na kay hugot sa imong kinabuhi, tas gikalit lang nimo ingon, dili na siya pwede. Magampo gyud ta, magampo ta og proper timing, and tama gyud siya na kanang emotion nimo, ikaw dapat mismo okay ka before ka magsulti ana. So, let us not use the Word of God to put down others. Number 2 is, stay away from lies, gossip, and slander. Ang lies, kay ang mga butang na dili tinuod na ginaingon nimo sa imong sarili. Mauna ang lies. Ang gossip is, mga butang na dili tinuod na imong ginaingon sa ubang tao. Ang gossip sayon kaayo buhaton. Kay kinsa man diri ang kanang nipasa nagstorya o nakadawat nagstorya nagipasa. Kitang tanan no. Ang problema, ang giingon diri, 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 4. Pag abot nimo dito sa pikas, nasubraan man nimo 1. So pila na? Plus 5 na no. Unya pagbalhin sa pikas, na po'y plus 1, 6 na. Dili na siya tinuod, mao na siya ang gossip, dali gid kayo siya. And ang slander is mga butang na imong ginaingon na dili tinuod for the purpose of madaot ang ubang tao. So pag makadaot ganita gubang tao, slander na siya. And kabalo ba mo sa Bible gingon na bawal na siya, and sa ato ang constitution makulong ka kung ma-prove ka na nag-slander ka. So unsay giingon sa Bible sa ato ana sa verse 16 and 17, but shun profane and idle babblings, for they will increase to more ungodliness, and their message will spread like cancer. Hymenaeus and Philetus are of this sort. Kay pag kani di ang lies, gossip, and slander, kani siya kanang di ni siya magpabiling gamay. Pag sugdan gani nimo ni mudaghan gyud ni siya. And I tell you, pag sige nimo na ginabuhat, imuha yung i-quench ang Holy Spirit. Dili gyud malipay ang Ginoo ana. And unsa ang mag-grow sa imuha? Ungodliness. And ana lagi ko, gusto man ko na makita na akong pangalan sa Bible, pero dili pud pareho aning kay Hymenaeus ug Philetus oy. Gisulti ilang pangalan kay ngano man mga gossiper man sila, mga slander, mga bakakon kaayo. Ug unsa daw ilang ginabuhat? Mura og cancer. Ang cancer makadaot sa lawas. Ang lies, gossip, and ang slander makadaot sa body of Christ. Gusto ba nato daoton ang body of Christ? Dili. So, dili nato ni siya buhaton. And number 3 is majoring the minor and minoring the major. Verse 18 it says,
who have strayed concerning the truth, saying that the resurrection is already past, and they overthrow the faith of some. During this time ni Timothy and Paul, naanay nagaingon na, human ang resurrection, di nang balik si Jesus, o muna ni siya, na murag pug naputay kailaan ni na nag-ingon na, nibalik na ang ato ang Savior. So, pag naggaingon uging ani nagupot intaw ng mga utok sa mga bag-o pa na nagtuo nang hawain tawon sa simbahan. Ang kanimang God sa ato ang pagtuo diri sa ato ang Christian faith na ay mga non-negotiable. Mga doctrines that are non-negotiable. For example, ang salvation is through Jesus Christ. Di gyud na siya mabali, mao gyud na ang tinuod, di ba? Kita sa Church of God, we believe in the verbal inspiration of the Bible, meaning to say that the authority that we have is from the Bible. And ang Bible is tinuod. Unsa pa itong ginatuuhan, that the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit, mauna siya mga pagtuo na imuha gyud ang pakamatyan. Ako gyud ang pakamatyan, kay mao gyud na siya ang truth. Pero naapoy mga butang na parihuan ng Pentecostal. Kita Pentecostal man ta. Ganahan kita mamakpak. Ganahan kay mo taas og kamot. Ganahan kay magingon og hallelujah. Unya ang baptist kay ilaha kay magbasa maghimnal. Hinay man ang ilahang kanta. So awayan nato na. Kita lay malangit, sila lay malangit. Dili nato na siya awayan. Mga gagmayng butang mo nang importante kaayo. Kita Kristohanon dili ta pala away. Naalang gani mga gagmayng butang, kung dili na siya importante kayo igsuon, ayaw na padakua. Usahay, ginaalaw mong nato ang mga gagmayng butang, mga gagmayng issue, padakuon nato. So, dili nato i-major ang mga gagmayng butang o ang mga gagmayng butang, ayaw na nato na siya padakuon. Naay mga concerns ang church, na mao ni akong ginaingon sa mga young people. Pag naaga ni concern, unya you don't have the authority, wala kay authority na maayos na siya na concern, pasag din na. Kay dili na imuha. Kani pong mga tao kay, hala si Kun, ang kuan bito, ang kuan, nagkuan-kuan na, daga nakigkuan. Daga nakigsuristorya. Hangtod sa dili ni mo na masolusyonan kay wala kay authority, dili ni mo na ipasa-pasa ang storya. Nasabta na to, church? Amen. Praise the Lord. So, unsaon daw nato pag love that disciples walking with others, we will watch our words. So, do not use the word of God to put down others. Pag ginabuhat nato na, meaning to say na ay anger atong heart. Pag gamito nato na i-weaponize nato ang word of God, kita ang naay problema. Dili tong tao na gusto nato istoryahan. Okay ba? Na-check ba ta? Kay usahay, dagan kitag lista sa atong gusto iingon na mali aning igsoon, nga ni gamit na natong Biblia. Pero pag imuha nang iingon para ma-hurt o para ma-put down ka na tao, it only means that you have anger in your hearts. Kung dili man anger, you are offended. Nalain ka ana. So i-check na to atong kasing-kasing. Next is to stay away from lies, gossip, and slander. Kay pag ikaw imuha ng ginabuhat, it means that you are immature. So kung immature pa ka igsuon, apil tag Bible study, apil tag LG, C2S, simbata, arong makatuon taon sa gyud ang pulong sa Ginoo. Kay dili man nato i-chismis ang pulong sa Ginoo, ato ning i-share. Ang atoa is gusto nato na kaning word of God mutubo ang atong igsuon, dili madaot. Amen ba? Praise the Lord. And the third one is majoring the minor and minoring the major. It is caused by selfishness. Nga naman, kay naa kay imong own agenda. Istoryahan ni mo na siya, kay naa day kay gusto dira mahitabo. Masking unta wa kay apil, masking unta dapat wa kay apil. Mo apil-apil ka kay gusto day ka mo apil. Daghan na ako gingog apil ato. Pero mo na tinuod, di ba? Pag imo kay magsamok-samok kay ka na makipag-apil-apil ka sa mga storya, kay naa kay agenda, naa kay gusto ana, naa kay sariling desire nimo i-check na igsuon kay dili na siya maayo. So unsa to ang number 1? Watch our words.
Unya, kung mahuman akong wali, diri lang, bugata pagulianis balay. Yung itong giwali ni Pastora Jibay. So, naay ikaduha. That's why we have our second text in Romans. So, unsang ikaduha? Ang ikaduha is truth about love. Everybody say, truth about love. And makita nato na siya sa Romans 12:9-16. So, unsa ang truth about love? Let us love without hypocrisy, brotherly love, serve others, feel for others, take away pride, be humble. So, atuan lang isa-isahon. Unsa na siyang truth about love. So, let's start with, unsa ang number 1? Let love be without hypocrisy. Ingon sa Romans 12:19, let love be without hypocrisy, abhor what is evil, and cling to what is good. Nag-study ko ani, kabalugyod ko na nakasulat jud ni sa akong journal. Kabalugyod ko nagihatag jud ni Lord sa ako kay naay one time sa akong kinabuhi, gi-hurt ko sa tao na ako ang gilove. Unya, di ba pag i-hurt kang lagot man ka? Was mo ko, anaan man ka sa Ginoo na kailangan ka mag-love. Lord, lisuda po na mag-love, Lord. Uy, na-hurt yung ko, kas kabalo yung kong mali iyahang gibuhat. Unya, niingon man ka na i-love, Lord, lisuda, Lord. Uy, unsaon day pag-love na walay hypocrisy. Gidala ko sa Ginoo sa Romans 12:19. O, klaro kayo ang giingon sa Ginoo. Abhor what is evil, cling to what is good. Kinsa na diri ang naka-experience na naglagot ka sa isa ka tao kay na-hurt ka? Amen. Nahilom, your silence means yes. Di lang kaya maingon kay na-hurt. Sige. So, na-hurt ka. Pero, Kristohanon man ta, ignan ta sa Ginoo na higugmaon gihapon. Lord, higugmaon gid Lord. Kay numdum jud ko ba? Sa ako kay kalagot, wa jud ko nagampog tulo ka adlaw. Kay kabalo man ko pag magampo ko pa-change siya magid ni Lord akong heart. Nya gusto pa man jud ko maglagot. May gani wa gid niabot ang Ginoo ato kay impierno jud ko ba. Kuno Lord, kay kanang bugat gid kaayo ba kay unsaon man na oy. So gipa-realize sa Ginoo sa ko ana, I'm a hypocrite. What is hypocrisy? You say things pero dili nimo ginabuhat. So, ko Lord, unsaon di ay gusto ko mag-obey, unsaon ako pag-love. Simply kay gingon sa Ginoo, abhor evil. Meaning to say, kasuko sa sala. Mali siya, masuko ka kay mali, kay sala na siya. Pero, unsa imong kasukuan ang sala, dili ang tao. Higugmaon gihapon nimo ang tao. Yan naman tayo tendency, imagine lagi na to yung nawong maglagot na tas yung taon. Di ba? Pero ang ingon sa Ginoo, kasuko sa sala. Kay sala man gyud tong yang gibuhat, mali man gyud to, mo to naka-hurt sa imuha. Pero unsa ikaduha? Cling to what is good. Diri gyud ko gistorya sa Ginoo kay masking unsa pa na ang sala sa tao sa imuha, masing unsa pa na kalagot imong kanang imong gibati sa kana na tao, kabalo ka na naay goodness na siya na tao. Amen ba? Lisod lang, matabunan lang sa sala, matabunan lang sa imuhang kalagot. Pero ana gyud ang Ginoo sa kuha, huna-hunaan na kana na tao na ay goodness. And I am the God who will complete my work in that person's life. Kung ingana di ay ta, makahigugma gyud di ay ta. Muna kailangan nato pilion unsa ang mag-love na wala hypocrisy? Yes, masuko ta sa sala. Yes, masuko ta sa daotan, pero dili sa tao. Instead, tan-awo nato ang good. Amen ba? Praise the Lord. So, let's talk about number 2, brotherly love. Ingon pa sa Romans 12:9, be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honoring, giving preference to one another. So, kaning brotherly love, na istoryahan namo ni siya sa amo ang Bible study sa mga youth. And mo to siya among lesson sa growing, learning to walk with Jesus. So, unsa di ay ning brotherly love? Kita as Christians, dali kay nato malabay ang word na love. Dali kay nato ingon na love, dapat kita mag-love. Pero sabto nato,
unsaon day ng love, unsa day ng tinuod na gugma. Kay basi og dali ra kay spelling ang LOVE, pero tinuod ba na nagugma imuhang gibati. So adto ta sa 2 Peter chapter 1 verses 5 to 7. Unsa ang ingon diri? But also for this reason, giving all diligence, add to your faith virtue, knowledge, to knowledge, self-control, to self-control, perseverance, to perseverance, godliness, to godliness, brotherly kindness, and brotherly kindness, love. Sige, ato ng istoryahan. Before day mo abot sa love, dapat naapa di ay tay atuan sa. So, unsa ang gingon sa 2 Peter chapter 1 verse 5 to 7. Una, dapat ang moral excellence. Unsa ng moral excellence, Pastora Jibay? Dapat gidawat nato si Jesus Christ as our Lord and Savior kay siya ang ato ang ultimate moral excellence. Sa iyaha magikan ang unsa gyud ang tama, unsa gyud ang kanang taas kay na level na tama. Kay mo na pag wala man gud si Jesus, tan-awa gud ninyo ng mga kailan ninyo na walay Ginoo sa ilang kinabuhi. Manang daghan kaayo og kanang mga nagbulag, daghan kaayo og kanang mga magparyente pero mag-away, magkinilamtanay, nga naman, kaya masking kadugo pa na siya, masking minyo pa na, pero pag dili na siya founded in the moral excellence in Jesus Christ, that is not love. Kaya pag naanay moral excellence, naana ang knowledge. Meaning to say, makabalo na taon sa ang tama ug mali. Kaya pag Kristohanon ta, ang mag-define sa unsay tama ug mali, ang pulong sa Ginoo, si Jesus Christ. Pero pag wala paganita sa Ginoo, kinsay naga-define sa unsay tama ug mali? Ang atong feelings. Ganahan lang ko kay, tama man na, basta ganahan ko, bahalag naka-hurt ko sa ubang tao. Nakita ninyo ang difference? So una, moral excellence in Jesus Christ, and then naay knowledge. Kay pag naa kay knowledge, naa na kay self-control. Yun saan ako nipag-explain sa young people, anak ko, di ba ang mga batang gamay, maski unsa na, wala na sila, madagandagan, may kahadlok, maski unsa na mahitabo. Pero, pag kanang bata, mapaso gani na, ay nasakitan. So nakabalo siya na ay dide ko dapat mo gunit ani kay init ni makapaso ni. So nakabalo na siya sa right and sa wrong. And kay nakabalo na siya sa right and wrong, magkabuo na siya og self-control. Na imbis mo dagan mo diretso dito ay mo stop di ay ko kay maka-hurt di ay ni. So balik ta. You can only have self-control if you have that knowledge. Asa gikan na knowledge? Gikan sa Ginoo. And kung naa na kay self-control, dira pa ang perseverance. Dira pa ang pagpaningkamot. Ignay mo katapad, pagpaningkamot. Ngano di ay na? Ana pa ko sa mga young people, kitang tanan, gusto na mo graduate, di ba? So in order para mo graduate, unsay buhaton? Mag-study, dili mangopya. Dili magsig-chat GPT, o, di ba? Para makapasa, mag-study. Pero ang question, maka-study ba ka kung wala kay self-control? Libog sila. Kay ngano, kaya nimo pugnan imong sarili na dili mag-cellphone? Kaya nimo pugnan imong sarili na dili ma-distract? So you see, ang perseverance, muabot lang daay na pag naa kay self-control. Praise the Lord. And pag naay perseverance, dira na mo sulod ang godliness. Unsa ng godliness? We become more than the kanang standard of human. Kay kung tao lang, okay na lang, masking unsa lang na, dira na musulod ang standard sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. And dira pa musulod ang brotherly kindness, and dira pa musulod ang love. That's why young people, kanay inyong gipangbati, dira na gugma. Kung wa na self-control, di na gugma. Kung ang imong gugma, muana ka, mundang nako, dili nako. Why perseverance? Di na gugma. And I tell you, if kana na imong ginaingon na gugma, dili founded in the moral excellence in Jesus Christ, that is not true love. Nasabtan ba?
Amen. Praise the Lord. So, mauna siya ang brotherly love. And sa tanan akong giingon, ang pasabot ato ni Lord, dapat na ata-ato. Ignay mo katapat, brotherly love. Praise the Lord. Next is, let's talk about unsaon daw ang truth about love. Ang truth about love, it serves others. Romans 12:11-13. Not lagging in diligence, fervent in spirit, serving the Lord, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer, distributing to the needs of the saints, given to hospitality. So, unsa nang serve others? Ato nang tagi-tagihon. Ang serve others is number 1, rejoice in hope. Like what I said, ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, dili always happy. Na ay mga trials, na ay mga problems, na ay challenges. But we will serve others if we will rejoice in that hope. Meaning to say, dili man maundang imong problema karon, dili man nimo matabangan dayon siya na maundang iyang problema, pero naa kay kalipay, kay kabalo ka na ang Ginoo motubag sa iya mga pag-ampo. Amen ba? Ingana day nang mag-serve, no? Kaya sabi na to, usahay dapat ang mag-serve. Kaya dapat kanigyod, maglihok gyud ka, magtabang gyud ka, pero maging joyful ka. Kana ganing kauban ka na hopeful ka. Kaya di ba kapoy kay nakauban ng tao na feeling na way pag-asa ang kinabuhi. Kapoy kay ng tao na kon pangit man ko, uy, kapag kinang mga tao na yung ana ay, pobre gid kaayo ko, ang pamilya ay ngani gid kaayo. Pero lamig kay kauban ng kanang tao na malipayon. Malipayon kay, sige lang, bahalag pobre ko karon pero madato lang lagi ko, paliton tamong tanan. Kaya pa dili pa nga na, oy. Bitaw, di ba? It's serving others when we rejoice in hope. Hindi mo katapad, kalipay igsuon. Praise the Lord. Next is patient in tribulation. Na, pares kong gingon, nalagi problema, nalagi struggle, nalagi ginay panahon na murag, Lord, inagad ko kasabot. Grabe naman pod ni Lord. Grabe naman pod ning eksama ni, murag di man jud ko kapasa. Pero ang gusto sa Ginoo, maging patient ta. Kay the more manggod ta, magdugay sa challenges, the more man ta naadira, meaning to say, the Lord wants to strengthen us. Praise the Lord. Next is continue in prayer. Ang imong love, mahimo day ng tinuod kung padayon kag pag-ampo. Kinsa na diri ang nag-ampo og prayer request na pila na katuig. Wa paghapon na tubag ang pag-ampo. I tell you, if you continue to pray for that prayer, that is true love. Next is help others. I heard of one pastor say of his testimony. Naada isa ka pastor, ninduol sa iyaha, anak siya, Pastor, I need advice kay I am a fireman, but I know that God is calling me for ministry. If I will give up my job as a fireman and mag full-time sa ministry, I will lose my salary. I will lose my pension. Wala na ko'y pambayad. I will lose the mortgage of my house. Pero Pastor, I do believe na I'm really called by the Lord. So nitubag ang pastor, ana siya. You know what, brother? Ang amount na imuhang kinahanglan para mag-give up ni mo na imong trabaho, I tell you, 25 lang katao ang muhatag sa imo ani na amount, okay na kaayo ka. Pag storya niya ging ana, the Lord spoke to him. Ni ana man ang Ginoo, ikaw ang hatag sa first na 25. Ingon ka 25 makailangan, ikaw ang number 1 ana. Ana po tong pastor, Lord, advice raman niyang gipangayo sa kuha, Lord. Nganong patago naman ko nimo sa amount, Lord? But you know what? Kato na time, naman siya ato na amount. E nag-obey siya sa Ginoo, gihatag niya. And kabalo mo katong fireman, he became one of the biggest evangelists in Ireland. And katong pastor niya naghatag sa 1 sa 25, he is now working under that pastor. You see, tabangan na to. Usay magpiyong-piyong manggutaban, agad tayo makadungog na problema. Wala ko kadungog, kaya napo ko ako ang problema. I tell you, even if naapakay problem and God is calling you to help others, kabalo mo, ang Ginoo na ay buhatong dako.
Regardless sa mutabang ka o dili, tabangan na gyud na siya sa Ginoo. God is just giving you the opportunity to take part on what He is about to do in that person's life. Are we willing to help others? Because if we are, that's true love. And ang next is, accept people in our houses. This is literal. Ingon pa sa Biblia, given to hospitality. Literal yun ni naabrihan nila ilang mga balay, pasudlo nila ang mga tao. Kasi, during sa time ni Timothy and ni Paul, wala man ni sila big churches, wala man ni sila ka ng mga mega church. Ang ilaha is mga balay. Ang mga simbahan na asa panimalay. Sa tinuod lang, lisod kaayo mag-open og balay sa mga bisita. Kapoy kayo, kay mag-andam ka, manlimpyo ka. Itulog na lang unta nimo, manlimpyo ka, kaya na mo abot bisita. Unya, imong bisita pag yun, ana, kanang, asan wala itong mga young people, ganyan, pwedeng react sa mga young people. Kaya ng mga young people, hili kayo, nagustuhan ka na mo ato sa mong balay. Ti, mo ato, misin yung balay, ti. Unya, pag ato sa mong balay, pag abot dito mo, ana dayon, ti, gutuma, ti, uy, kapag ka na lang yun ng mga bataa, yun ni, uy. Magsabot, magkitag alauna. Kaya nga ako ang pasabot, ana, paniud to daan. Kaya para merienda lang ako iandam. Pag abot kay, syempre, hospitality. Nangaon na mugang 1:30. Nangaon na niud to na mugang, wala lagi ti, kupatay mo yung people lagi yun, uy. Na makaluto, agad ka, makakakanjog ka. Kailan makibugas inyong balay, di ba? Hunya, sige na, ako na, maggana na sila matug balay. Sa sunod nilang balik na request. Titi, luto, imig ingani, tibi. Kung na lang yun mo yung people, yun, oy. Hunya, pag-abot pa yun sa balay, wala nang, makitan, ti, gwapo lagi ni ti, ako na ni tibi. Kulami, agad pampawa, sa mukha, ganyan mga bataan, yun ni, oy. Hunya, kay buutan lagi, wala ka, pag manguli na mo, kanang namoy pamasahe. Pero kung utok, Lord, nauntag na sila pamasahe, Lord, pwede na, titi, piso lang, di kulang ako mamasahing piso. Kao, sige, atagag piso. Pero kabalo mo, kato ng mga young people na nagasulod sa amo ang balay, sila na ang mga young people na naagad ko yung relationship with. Pag mga saba po ko ana sa ilaha, dawat-dawat yun na sila. Kay mauna ang gusto sa Ginoo sa ato, abrihan nato atong mga panimalay. Nganong dili man nato abrihan atong mga panimalay, kay basig naapat ay ginatago sa ato ang mga balay. Kay basig lahita pag naata sa simbahan, ug lahita pag naata sa ato ang mga balay. Igsuon, God is calling us to open our houses. I tell you, when we open our houses, the Lord will bless our household. The moment I opened my house, kabalo mo, ang blessing mag-apaw-apaw. Matingala na lang ka, kusog man kay mga ni mga bataan ni pila kilong bugas man ang makaon, pero dili man kumahutdan. Kay ngano man, that is the work of the Lord. Ang ato lang mag-obey ta. Because if you will allow your houses to be open for others to come, that is true love. Praise the Lord. Next is, we will feel for others. Romans 12:14-15 says, bless those who persecute you, bless and do not curse. Rejoice with those who rejoice, and weep with those who weep. Unsaon nato na pag-feel others? Bless others. Understand the situation people are in. Some people, maunang lain silang batasan, maunang kanang, feeling mo, saan ni siya? Ay, di ko ganaan ni sa iyaha. Kasi igsuon, na siya hugot sa iyang kinabuhi. Na siya gina-go through. So what the Lord is telling us right now, ayaw kasuya ana na person. Rather, bless that person. Kung saan mo na pag-bless, smiley good na sa church. Tingala ka, dako kay nagnahimo imong smile. Gamayng tap nimo, wala may pandemic. Pwede naman ta magduol, pwede naman ta mangumus na. Duuli lang na. Bless others. Let us not judge them. Kaya wala ta kabaloon sa ang ilang gina-go through. Wala ta kabaloon sa ang iyang childhood before. Mo nang ingana siya, wala ta kabaloon sa ilang pamilya. Nang imuhang act of kindness, of showing love. Pagduol sa ihaw, pingon o good morning. Dako na kay nagmahimo sa iyang kinabuhi. Next is to celebrate with them. Unsa man ang ginaingon sa Ginoo?
to celebrate with them, and then to mourn also with them. So pag naay party gani, lami kayo na, invite ka, kauna na. So pag naay party, we celebrate po with them. Dili ta magmasina. Usahay, pag naa siya bago sa ilaha, kay imbis malipay ka mo rin, ay, di mo na branded iya mo, ana dayon, ayaw na igsuon. Malipay po taon say naa siya, ayaw mo pagselos. Ikalipay po nato ang ilang kalipay o ang ilang kaguol, ato pong kaguol. Ing ana ang body of Christ, ing ana ang gugma. And last is, take away pride, be humble. Verse 16 says, be of the same mind toward one another. Do not set your mind on high things, but associate with the humble. Do not be wise with your own opinion. Unsaon na siya igsuon? Again, understand others. Mo din ang gusto sa Ginoo sa atoa, na dili lang ta sige isip kung unsa atong gibati, pero unsa kaya niyang gibati, no? Ano kayang sige mugot ning atong igsuon, no? Ngano kaya ni siyang wa man gikalipay iyang nawong, imbis atong libakon, dili na to libakon. Ato anoon siyang duolon, may buntag igsuon, kumusta ka? Welcome sa church. It will make a difference sa ilahang mga kinabuhi. And then let us not focus on the status. What do we mean by status? Earthly status. Dato ba na siya? Gwapa or gwapo ba siya? Kanang na ba siya tarong trabaho? Usahay, pag feeling nato ka nang mubo sa atuwa, di kay nato duulon. Dili gud malipay ang Ginoo ana. Ingon gani ang Ginoo na atuag yung atuon, associate with the humble. Meaning to say, be with people. Ubani sila. Kagahapon sa prayer and fast, kay sayo man mi, di man mi sayo, na-late lang to. Nag-una man mi diri nila Ate Terry Baldon. Itapad ko kay Ate Terry. Unya, hala, nagstorya mi. Nangumusta na ko sa iyang apo, sa iyang anak, sa iyang mga paryente. Nagstorya mi na, di ba tino, sa una pa man mo na prayer request. Amazing good kay ang Ginoo tino. Bito, Pastora Jibay, uy, seasons in life lang yun. Kanang lahi na gyud gani na mo tapad ka og mustorya. Dili lang gani agi-agihan. Anagay ko close man gud mi na ti Terry kay kanang gina-invite mo ko niya pag na birthday party sa ilaha. Lami okay siya muluto. And more than that, kabaluman ko sa mga prayer requests ni Ate Terry. Kay mustorya man. So kita diri igsuon, diri simbahan, dili lang intonta ka na. Pag magsimba, dali-dali tintog hawa ni muli dayon. Muna natay LG, muna natay C2S. Kay magstorya ta igsuon. Kay ako gusto po ko makabalo sa imuhang kinabuhi. Kay ingana ang pamilya. Lain na pula ng pamilya no pag-abot sa balay, walay pansinanay, bahala na mo dira. Dili na siya pamilya, and that is not love. And unsa pay giingon diri? Listen. Unsaon na to pag-listen? Ako guilty gud ko ani. Kay pag naagi tao na nagastorya, mag-isip din ko unsa ang ako ang iingon sa iya ha. Unsa ang imuhang ma-advise or unsa imuhang reaction or response sa iya ha. But you know what? The Lord really spoke to my heart. Ano ko, Lord, unsa di ay nang listen? Kabalo mo unsa giingon sa Ginoo sa ako When you listen, you will understand unsa iyahang ginaingon. More than understand, masabtan nimo nganong ingana. Ko ay ingana ay nang listen, Lord. It's not about the words that I'm saying. It's not about kung unsa kagwapo akong ginaingon, but it's about how much ang akong nakatch sa iyahang life. Na nasabtan ako ingani da iyang kinabuhi. And kabalo mo asa na siya mag-end up sa imuhang prayer life. Igsuon, kumusta ang ato ang gugma? Are we listening to our children? Are we listening to our friends? To our spouse? Masig mga mama, ang tawag sa mga anak nato sa tuwa, mga rapper na ta. Kasi yung sabutang, na. Wala na tayo panahon para mag-listen. God is calling us to listen. So in conclusion, love that disciples, love that is willing to walk with others. Unsa na siya nakansi na love? One is that we watch our words. Everybody say,
watch our words. Let us not use the word of God to put down others. Let us stay away from lies, gossip, and slander. And let us not major the minor and minor the major. And number 2, let us know the truth about love. Love, be without hypocrisy. Brotherly love, serve others, feel for others, and take away pride. Be humble. We watch our words by not allowing anger, immaturity, and selfishness drive our thoughts, making our intentions pure. Kay, if ang atuang mga words na ginaingon, na ay anger, na apatay immaturity, and na ay selfishness, those words will really hurt the people, and that is not love. Let us not just know the truth about love, but let us be the truth about love as we become a reflection of God's love and as we walk with each other in growing together, becoming more like Christ each day. So here's our reflection question, and I pray that you will be honest with yourself and honest with the Lord. Kay kabalo mo, naani sa inyo ang kamot karon if mo grow mo karon. If you will grow, if we will grow together in love. Question number 1 is, in what way does my words hurt the people I walk together in discipleship with? So, unsang pamaagi na ang imong words maka-hurt? Sometimes, most of the time, blindside ni nato. So we can actually ask the people around us. We can actually ask ang family members, ato mga ka-LG, kasi to es nato, were there times na na-hurt ka sa akong words? Naunsa kapag hurt, nagiunsa nako. And as advice sa amua, pag mangutana daw ka, igsuon, pag mangutana kag ing mga ingana, mga importante na mga questions, imong kamot daw, iana ni mo imong thumb, iana ni mo, kay pag mutubag na tong tao, gani, kung giunsa ni mo sila pag-hurt, unsa imong buhaton, ana daw, oh. Kaya na to. Gihimo na mo ni sa kong anak ko, Hailey, how can I improve? Pagtubag niya, ana ko, lami kay tubagon, lami kay ngon, dili man, pero dili di ay maminaw di ay ta. So maminaw ta ha kung unsa ilang iingon. And number 2, what are the reasons why I am not able to watch my words? Unsa ang rason nganong dili nato mabantayan nato mga words nganong maka-cause na ma-hurt ang uban. And number 3, sa daghan nato na gistoryahan kaganiha, what truth about love do I need to work on my life so that I can be the love that disciples and walk with others? So kung sa giingon istorya nato kaganiha, basig ikaw tong gistorya sa Ginoo na i-open imong panimalay, praise the Lord, mag-obey ta. Basig ikaw tong gistorya sa Ginoo na sabton sa ang uban, dili dayon masuko. Basig ikaw tong giignan na na-hurt ka, sige kasuko sa sala, pero tan-awa ang good ana na person. Tubago nato na igsuon, and let us allow the Lord. This is hard. Because our goal is true love. And true love kay Jesus Christ lang na siya. This is really hard, but I tell you, this is not impossible. Pinaagi sa grace and sa love sa Ginoo, we can be the love. Nagikan kay Jesus Christ, gihatag sa atoa, gihatag nato sa ato ang mga kauban. Shall we all stand? Manindog ta ninyong tanan. And let's think about the questions here on the screen. And if God is revealing something in your heart, let us lay it all down to the Lord. Lord, I can't do anything about this, Lord. Struggle na ko siya, weakness na ko siya. But Lord, if I put that and lay that at your feet, I know you can use it for your glory. Shall we all bow our heads and pray? Heavenly Father, O God, we thank you, O Lord, for your word today. We thank you, O God, Lord, for allowing us to understand, O God, Lord,
how it is, O God, Lord, to have that love that disciples, that love to be willing with others, O God. Lord, I pray, Father, that you will help us watch our words, that the words that we will be spoken from our mouths, O God, Lord, will be words of blessing, O God, will be words of love, will be words of hope, and it will not hurt others, O God. Lord, teach us how to love. Lord, reveal to me the areas in my life na dili ko kabalo mag-love, and teach me how to change it so that the people around me will be blessed and your name will be glorified. Lord, these things we ask, we believe, and we receive. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Palakpakan na tatumbuhin, Ginoo. Thank you very much. It's your G-Bay. Love that disciples walking with others. Ingna daw inyong katupad. Tutukig yun. Ingna nga, I love you. And I will walk with you. Amen. We thank God for the presence of Anesita Palero. Nakakadiri, sister. Thank you kayo sa pag-fellowship with us. It's now time to give and honor the Lord through our giving and our substance. Unsay gisulti sa Leviticus 27:30, a tithe of everything from the Lord, from the land, I should say, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord. So anything nga gihatag sa Ginoo sa atoa, ang 10% ni ana, gamay lang na siya na portion, we should give it to the Lord, kay it is holy to the Lord. Sige, ato dang ipataas atong mga tithes and offerings. Nagingon sa Proverbs 3:9-10, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa imong kabtangan. Pinaagi sa unang bunga sa tanang ani. Unya ang imong mga kamalig magpuno sa kadagaya, ug ang imong mga tangke mapuno sa bagong bino. Hallelujah. So habang nagataas ta sa ato ang mga tithes and offerings, pwede ba nato makita ang smile sa matag usa? So when we give, we should be joyful. Ayan. Dili gyud ta magmugot. Amen ba? Sige, pataas na ato atong kamot o ang atong mga tithes and offerings, and we recite our declaration beginning now. This is a new season and a new opportunity to give generously and cheerfully, trusting in the Lord's promises. With faith-filled heart, I declare, in the name of Jesus Christ, financial blessings, favor, and breakthrough are upon me and upon the members of this church. This is a year of abundance, provision, and increase. I will remain faithful in supporting the work of God and committed to doing His will. I give cheerfully, knowing that God will supply all my needs. I declare breakthrough in our businesses, breakthrough in our jobs, breakthrough in our families. The sources of my income are protected, and the work of my hands is blessed. As I sow into His kingdom, I will reap a bountiful harvest by the power of Jesus Christ. Hallelujah. Mag-ampo tang tanan. Amahan namong Dios, salamat sa tanang panalangin nga imong gihatag kanamo. Ang tanan nga among nadawat nagagikan sa imong kamot. Ug usa kini ka pribilehiyo nga makahatag kami og gamay na bahin sa mga butang nga imong gihatag kanamo. Panalangini ang matagasa ug ang matag nagahatag. Salamat sa kahigayunan nga makauban kami sa imong buhat ug among giampo nga ang imong padaghanon kining among gihatag nga offering alang sa imong katuyuan. Sa gamhanang ngalan ni Jesus, among gipangayo o giampo ning tanan. Everybody will say amen.
Amen. Ihatag na nato po ang atong mga tithes and offerings. You can give it and place it sa atong offering glass bin o pwede usab sa kilid na mga baskets nga nakabutang. It is a privilege to give to God. Anything na pwede natong ihatag sa Ginoo, tithes man or offering, because anything that we give to God is holy to the Lord. Hallelujah. Sige, magbutang na tano sa atong tithes and offerings. Praise the Lord. O atong kantahon ang original composition sa atong brother na si Brother Glenn Hoyohoy. O sa inyong tanan nga dunay gasa nga mag-compose o mga bag-o na kanta, mga original na kanta, pwede ninyo na ipasa aron ato pudang mahatag sa atong worship department. Tinuod gayud na walang hanggang magpupuri tayo sa Panginoon. Walang hanggan siya'y ating aawitan. Itataas natin ang dakilang pangalan ng Diyos dahil siya ang Diyos ng ating buhay. Amen ba? Let's sing it. Ito ang nais ko, Panginoon, ang purihin ka sa bawat araw. Dahil ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa dati kong buhay na walang sigla. Kaya buong puso kitang sasambahin. Buong puso kitang sasambahin. Buong lakas kita'y pupurihin. Buong lakas kitang pupurihin. Sa buhay ko'y ikaw lang, Panginoon, itataas. Buhay ko'y ikaw ang itataas. Walang hanggang pasasalamat. Walang hanggang pasasalamat. Walang hanggang magpupuri sa'yo. Walang hanggang ika'y awitan ko. Itataas ko ang dakilang ngalan mo. Dahil ikaw ang Diyos ng buhay ko. Sa biyaya mo'y ako'y nabubuhay. Sa pag-ibig mo'y ako'y nagkagulay. Kaya ang nais ko, ang purihin ka, Jesus. Dahil ikaw, pag-asa ng buhay ko. Walang hanggang magpupuri sa'yo. Walang hanggang ika'y awitan ko. Itataas ko ang dakilang ngalan mo. Dahil ikaw ang Diyos ng buhay ko. Itataas ko ang dakilang ngalan mo. Dahil ikaw ang Diyos ng buhay ko. Itataas ko ang dakilang ngalan mo. Dahil ikaw, Diyos ng buhay ko. Hallelujah to the living God. Hallelujah to you, Lord. Be the glory, honor, power, and praise. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. Go in peace with assurance that his presence will guide you. His love will sustain you, and his wisdom will direct your steps.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and all the people of the Lord will say, Amen. Hallelujah. Thank you for coming. See you again next Sunday. C2S up next, and Kids Jam Season 9. Thank you and God bless everyone. See you again next Sunday.